E ono ngā kapa haka nō te rohe o Manawatū, Horowhenua i tū ki te atamira i ēnei rangi whakatāne ki uru atu ai ki te whakataetae ā-motu mā ngā kura tuarua. Ko te kura o Manukura tētahi i hoki anō ki te atamira whai muri iho i ētahi tau e ngaro ana, me te aha, ko rātou tētahi ka whakakanohi i te rohe. Nei rā a Regan Paranihi. Ka tae mai, ka kite mai. Kātahi ka rangatira te tū mai ki te ahurewa kua roa e pupurihia ana e te kapa haka o Te Piringa. Feel like our all our hard work paid off but. He hikaka rawa i te tū i taha o taku rōpū, kua manawanui, manawa popore i roto i ngā mahi. Koinei te ahurewa āhuru mōwai mā ēnei rangatahi. Ko te kapa haka ki au nei tētahi o ngā wāhi e tino, tino ngākau nui ana ngā rangatahi ki te whakapuaki i a rātou. He mea rangona whānui te reo o te rangatahi ki tēnei pae. He whakamana i tō mana, he mau i tō mana, ana kaua e tuku mā tētahi tērā mana e takahi. Kia mau tātou te Māori, ki tō tātou mana motuhake. He taniwha rātou. He taniwha rātou ki te, ki tā mātou ahurea. E whakaatu i te ohooho o te hunga rangatahi. Engari, he aha e māhuta ake nei te pai mā ēnei kaiwhakaihuwaka? Ngā whakataetae ā-motu, heoi anō, he whakatā. Ka whakakanohi ngā kapa haka o Manukura me Te Piringa i te rohe o Manawatū Horowhenua ki ngā whakataetae ā-motu. Regan Paranihi, Te Karere.